rwan, ac am yr awr a chydig sgynnon ni rwan, ond arglwydd y byddi di hefo ni trwy'r amser, ac y byddwn ni trwy dysbryd yn dod yn fwy ac yn fwy ymwybodol o pwy wyt ti fel tad i'th blant anghennus. Pwy wyt ti yn Iesu Grist yn achubwr i ni sydd mewn angen ac sydd mewn peryg marwol. Arglwydd bendithia, tosturia a derbyn yn clod a'n mawl ni trwy heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am droi at lythyr cyntaf Pedr y bore yma i ystyried sut ydyn ni fel Cristnogion i edrach yn blaenau. A mae Gwyl am ddarllen i ni o benod gyntaf, llythyr cyntaf Pedr. Diolch, Gwyl. Iawn, llythyr cyntaf Pedr, penod 1, adnodau 1 i 9. Pedr, apostol Iesu Grist, at y dieithriaid sydd ar y wasgar yn Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia a Bithynia, sy'n etholedigion yn ôl rhag gwybodaeth Duw y Tad, trwy waith sancteiddiol yr ysbryd, i fod yn ifydd i Iesu Grist ac i'w taenellu a'i waed ef. Gras a thangnefedd am ylhau'r i chwi. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. O'i fawr drigarodd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd, i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw, i etifeddiaeth na ellir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Saif hon ynghadw yn y nefoedd i chwi. Chwi sydd, trwy ffydd, dan warchod gallu Duw, hyd nes y daw iachawdwriaeth. Yr iachawdwriaeth sydd yn barod i'w ddatguddio yn yr amser diwethaf. Yn wyneb hyn, yr ydych yn gorfoleddu, eich bod y ddichon yn awr yn profi blinder dros dro, dan amrywiol profedigaethau. Y mae hyn wedi digwydd mwyn i ddilysrwydd eich ffydd chwi, sy'n fwy gwerthfawr na'r air sy'n darfod, ac y mae hwnnw'n cael ei brofi trwy dan, gael ei ymlygu mawl a gogoniant, ac anrhydedd pan ddatguddir Iesu Grist. Yr ydych yn ei garu ef, na welsoch mohono, ac am eich bod yn awr yn credu ynddo, heb ei weld, yr ydych yn gorfoleddu a llawenydd anrheithadwy a gogoneddus, wrth i chwi fedi ffrwyth eich ffydd, sef iachawdwriaeth eich yneidiau. Diolch, mor iawn. Blant, da chi eisiau dod ymlaen i mi gael sgwrs bach efo chi? Iawn. Dych chi'n iawn? Blwyddyn newydd dda? Diolch, Cynan. Neb arall eisiau dweud blwyddyn newydd dda yn ôl, thai? Na. Iawn. Dwi eisiau gofyn cwestiwn i chi. Oeddech chi yn edrach ymlaen at rhywbeth heddiw? Oedd na rhywbeth oeddech chi'n meddwl, fory mae na rhywbeth cyffroes yn mynd i ddigwydd? Ia, doi, oeddech chi'n meddwl am heddiw, fory mae na rhywbeth cyffroes yn mynd i ddigwydd? Na? Cynan? Na? Llia? Wel, dyna ni'n feddwl. Ond na neb o'ch chi'n edrych ymlaen i weld eira? Na, da chi di byw heb eira'n rhy hir, do? Da chi'n mynd disgwyl cael eira'n Sir Fôn a Bangor, na dych? O, Rhiwlas, bach o eira'n Rhiwlas. Oeddech chi'n mynd edrych ymlaen? Rhyfedd. Oce, ta. Na i ofyn cwestiwn arall i chi. Mae'n gychwyn blwyddyn newydd, dydy? Oes na rhywbeth da chi'n edrych ymlaen ato fo yn y flwyddyn 2025?
lleici. Ti'n edrych ymlaen i gael mynd i gymnastics, oce? Iawn. Digon teg. Llio? Edrych ymlaen i gael rhywbeth i wneud. Be oedd gen ti'n byd i wneud yn 2024? Oce. Anna? Ti'n edrych ymlaen i mynd i blwyddyn 5? Bydd hwnna mis Medi, bydd? Oce. Cynan, be oeddech chdi'n edrych ymlaen ato fo? Pryd mae dy ben blwyddyn, pa fis? Lot o... Y ddau beth yna yn bell i ffwrdd, mae gennych chi 9 mis i ddisgwyl, ond da chi dal yn edrych ymlaen. O gen ti beth yna? Be? Ti'n edrych ymlaen at Pasg? Reit. Elain, neu ofyn i chdi achos da ni wedi gofyn i pawb wedyn. Rhywbeth ti'n edrych ymlaen ato fo. Mae'n siŵr bod gen ti rhywbeth, does? Ti eisiau deitha fi wedyn? I chdi gael mwy o amser i feddwl, ie? Oce. Wel, diddorol bod gennych chi gyd bethau da chi'n edrych ymlaen at nhw, da chi'n gobeithio i cael nhw. Ond tybed ydych chi'n cofio be oeddech chi'n edrych ymlaen amdano fo flwyddyn yn ôl? Pan oedd 2024 yn cychwyn. Chi'n gallu cofio be oeddech chi'n gobeithio amdano fo neu'n edrych ymlaen at y fod adeg ynny? Cynan? Pen blwydd chdi ti newydd gael, oce? Gai gesio, oeddech chdi'n edrych ymlaen at mynd i blwyddyn 4? Oce, iawn. Elain? Oeddech chdi'n edrych ymlaen at pen blwydd hefyd? Iawn. Wel, mae'n ddiddorol bod chi'n cofio hynny, achos dwi'n mynd i ddangos rhywbeth i chi wan. Un o'r pethau yn aml da ni'n edrych ymlaen at ni'n gobeithio amdano fo, ydy cyn dolyg. Da chi'n sgwennu'r rhestra yn y dolyg, weithio? Be fysa chi'n hoffi gael dolyg? Wel, nes ti gael o? Gwych. Da iawn. Wel, be dwi wedi ffeindio yn ddiweddar ydy'r rhestr nadolig nes i sgwennu nid blwyddyn dwytha, nid 10 mlynedd yn ôl, ond yn 2008. Ond dwi'n meddwl bod yna neb yn chi wedi cael eich geni yn 2008. Jyst i chi gael sylweddoli pa mor bell yn ôl oedd 2008, na i ddangos llun ohono fi nes i ffeindio yn 2008, iawn? Dwi'n edrych yn wahanol iawn. Dwi'n binc. Ynddo dwi yn. Swn i'n licio deud bod hynny achos bod wedi bod ar i'w draeth yn Torheilo, ond mae'r ein embarrassed o'n i bod rhywun yn tynnu'n llun i. Felly 2008, mae o faint, dwch chi'n ei wneud y maths, mae 2025, 2015 yn 10 mlynedd, 2010 yn 15, 17, hyd yn oed. Ond da chi'n gwybod be? Be nes i ddeud oedd bod fi wedi ffeindio rhestr nadolig nes i wneud yn 2008. Da chi eisiau gweld y rhestr? Ydych chi'n feddwl fydd o'n rhestr ddiddorol neu rhestr diflas ofnadwy? Da chi'n nabod fi'n dda. Iawn, na ni fynd. Dyma'r rhestr. Dwi'n cymryd bod fy mam mi wedi gofyn i mi rho'r rhestr nadolig i fi. Wan ta, dyddiadur. Dwi dal yn iwsio dyddiadur hon. Chi'n gwybod wedi caffeteer coffi? Peth na, da chi'n rhoi coffi yn efo wedyn, da chi'n rhoi'r plunger i lawr. Peiriant i chwarae MP3 mewn car. Llyfrau, dwi dal eisiau llyfrau. Beiros mae rai bod yng Nghari wedi torri lawr y flwyddyn cynt, achos o'n i yn gofyn i rwy'n brynu aelodaeth i fi a surprise. Da chi eisiau tip? Os da chi byth yn sgwennu rhestr dolyg, wastad cynnwys surprise. Achos mae o wastad yn beth braf, dydy'n mynd, o'n i ddim wedi meddwl am hyn, a dwi dal yn cael rhywbeth neis. Da chi'n gwybod be? Dwi ddim yn cofio dim byd am y rhestr yma. Dwi ddim hyd yn oed yn cofio faint ohonyn nhw nes i gael a nes i ddim gael. Fel, dwi'n eitha sicr, taswn i'n gofyn i chi be nathoch chi sgwennu yn eich rhestr nadolig 2 flynedd yn ôl, fysa gennych chi ddim syniad chwaith. Mae lot o pethau da ni'n gobeithio amdano fo, neu'n edrych ymlaen amdano fo, dros dro dyn nhw. Maen nhw'n para am chydig bach a maen nhw'n mynd. A weithiau, da ni'n gallu gobeithio am rhywbeth yn ofnadwy, a da ni ddim yn cael o, a wedyn da ni'n gallu bod yn drist. Wan, mae'r Beibl yn sôn am obaith. Na i gyd ofyn cwestiwn yn munud, iawn. Mae'r Beibl yn sôn am obaith, ond dim fel gobaith fel la.
gobaith sydd yna am chydig bach a mae di mynd, neu rhywbeth da ni'n edrych ymlaen amdano fo am chydig, a wedyn mae di pasio a da ni di anghofio amdano fo. Mae'r Beibl yn sôn am y gobaith yn Iesu Grist sydd yn sicr ac yn gadarn ac yna am byth i Gristnogion. Sbiwch ar adnod sydd yn deud hynny yn Hebreaid penod 6. Mae'n sôn am y gobaith i'r Cristion fel hyn. Da ni'n gallu dal gafael yn y gobaith mae Duw wedi roi ni. Mae'r gobaith yma yn obaith sicr, nid rhywbeth sydd wedi mynd, neu rhywbeth sydd yn obaith ofnadwy o gry a wedyn mae'n mynd yn wanach ac yn wanach. Mae'r gobaith hwn yn obaith sicr, mae o fel angor i'n bywyda ni yn gwbl ddiogel. Felly, bod yna bethau da ni'n edrych ymlaen at efo, fel Cristnogion, da ni'n gallu edrych ymlaen at be mae Iesu Grist wedi dweud mae o'n roid i'w ddisgyblion, a gwybod bod hynna'n gwbl ddiogel achos mae Iesu Grist yn mynd i gadw y pethau yma i ni, ond hefyd yn mynd i'n cadw ni trwy bob peth i brofi, i gariad a'i gwmni fo am byth. Felly, mae yna lot o fynd a dod pan ydym ni'n edrych ymlaen yn bywyda ni, ond fel Cristnogion mae hwn yn aros trwy yn bywyda ni, pan ydym ni'n ifanc a pan ydym ni'n hen. Achos mae Iesu Grist yn aros yn fath, yn caru ni, ac isio gweld ni'n tyfu i'w nabod o'n well. Iawn. Cwestiynau. Cynan? Sut nes ti'n neud hynna? Ia. Oeddech chdi'n barod yn gwybod? Wel, ti'n gwybod be? Ellan y dyfodol, na i ddod ata chdi o flaen llaw am help i feddwl am stori plant. Fel bod fi ddim mor predictable. Diolch i chi. Nawn ni weddio, a wedyn gewch chi fynd yn ôl i'ch set, a nawn ni gannu emyn sydd yn sôn am be da ni'n gobeithio bydd Duw yn ei wneud yn bywyda ni fel eglwys ac yn y byd am y flwyddyn sy'n dod. Ond dowch ni weddio i ddechrau. O Dduw, da ni yn diolch gymaint bod y gobaith yn Iesu Grist yn gadarn, yn sicr ac yn rhywbeth yn calonogi a'n bywhau ni. Pan mae pethau yn anodd. Pan ydym ni'n teimlo'n drist, ella bod ni wedi cael siom, wedi edrych ymlaen at rhywbeth yn bywyd ond heb i gael o, da ni'n gofyn y byddi di'n yn helpu ni i ddal gafal yn y gobaith yna, i ddal gafal yn Iesu Grist, a bod o i weithredu fel angor saff yn bywyda ni trwy bob peth. Helpa ni i feddwl mwy am pa mor ddiogel a pa mor gadarn wyt ti arglwydd Iesu, a dangos bod chdi hefo ni trwy bob peth. Da ni'n gofyn hyn clod i thenw. Amen. Diolch i chi. Gewch chi fynd ista. A wedyn nawn ni ganu hefo'n gilydd yr emyn yma. Ein dymuniad arglwydd eto am y flwyddyn sydd o'n blaen i weithreilio yn dy gwmni a'n calonnau oll yn gan. Yn dygaru, yn dyfoli, yn rhodio'n agos gyda thi, ac yn diolch yn wastadol am rasysau Calfari. Da ni isio bod yn ymwybodol a profi presenoldeb Duw a sylweddoli bod be mae Iesu Grist i wneud ar y groes yn ganolbwynt i'r gobaith a'r ffydd sgynnon ni. Bod 1000 blynyddoedd meithion i tholwg di yn ddim ond un, dyna sy'n rhyfedd yn da ni'n ymwybodol iawn o 2024, 2025, 2023. Mae'r arglwydd yn gweld y cyfan yn dydy. Y cychwyn, y diwedd, mae o'n gallu gweld y cyfan mewn un golwg. Dysg i ni i gyfri'n horiau a mae byr i weinioes dyn. Prynu'n amser yn ddarbodus, da ni eisiau bod yn ddoeth efo'r amser mae Duw wedi roed i ni. Nid gwastraffu yn bywyd, da ni eisiau bod yn bwrpasol yn beth da ni'n neud. Byw, prynu'n amser yn ddarbodus, yng nghanol dyddiau dyrus di, cyfri'n werthfawr bob munudyn, gawn o thogoneddu di a'r pennill ola. Tra bo hi'n ddydd rhonerth i'th bobl i weithio yn y wynllan fawr, heb ddiffygion ac ymollwng, na meddwl am roi harfau lawr. Buan daw y nos sy'n herbyn, pan ddaw diwedd hyn o fyd. Tan bryd hynny, rhod y gymorth i sôn am Grist a'i angau drud. Diolch.
Dwch ni weddio mewn gilydd. O arglwydd, da ni yn gofyn am dy gymorth di rwan. I wrando, i fod â chalona agorad i ti gyfleu dy neges i ni yn rymus trwy dysbryd glan. Arglwydd rho'n erth i ni i wrando, i fyfyrio, rho'n erth i ni ymateb yn y ffordd yr o ti'n dymuno i'r neges i gen ti i ni. Rhoi mi y gallu fod yn eglur yn yr hyn yr o ti am i rannu, a bendithia ni, mwyn i ni ogoneddu yr arglwydd Iesu Grist, mwyn i'n gobaith ni gael ei adfywio wrth weld Crist yn gliriach. Trigar ha, wrth i ni ofyn hyn clod i'r arglwydd Iesu. Amen. Wel, mae'n flwyddyn newydd, ac os nad ydych chi yn ôl yn y gwaith, neu yn yr ysgol, neu yn y coleg, mi fyddwch chi yn ôl mewn rwtîn ymhen dim o dro, dwi'n siŵr. Felly, be ydy'r addunedau blwyddyn newydd sgynnoch chi? Be ydy'r amcanion da chi wedi bod yn meddwl amdanyn nhw? Y prosiecta sydd yn mynd i ddod? Y gwyliau, ella, da chi'n dyheu amdano fo'n barod? Neu ella bod eich golwg chi ar y flwyddyn newydd ddim mor gadarnhaol o hynny. Be ydy'r bygythiadau, yr dyddiad yna yn y calendar, da chi ddim yn edrych ymlaen at fo? Ella bod o'n yn arholiad, yn waith cwrs, yn rhyw dasg benodol yn y gwaith, neu mewn bywyd personol, ydych chi'n meddwl, mae hwnna'n mynd i fod yn broblem. Sut ydych chi'n ymatab i'r pethau yma? Achos mi ydyn ni'n bobl yn reddfol sydd yn edrych ymlaen, mae'n gwbl naturiol i ni'n dydy. Ar unwedd bod diwedd un flwyddyn a cychwyn flwyddyn newydd, dim ond wsnos o wahaniaeth rhwngthyn nhw, da ni'n cyfri bod yna arwydd o cad i flwyddyn newydd mewn calendar. Da ni yn cychwyn addunedau blwyddyn newydd mewn blwyddyn newydd yn hytrach na diwedd mis Rhagfyr, achos da ni'n dweud, reit, mae yna gyfle i ni rwan. Roed yn egni i rhywbeth. Newid trefn, pryd da ni'n codi yn y bora, faint yma o'r corff, da ni'n neud be, da ni'n fita. Mae o'n naturiol. Ond yng nghwestiwn ni, a'r hyn dwi am i ni fyfyrio amdano fo, cyn i ni ddod at fwrdd y cymyn bora yma, ydy lle mae'r gobaith Cristnogol yn ffitio mewn yn bywydau ni. Wan, dwi'n eisiau chi feddwl bod y bregath yma yn mynd i ddeud does na ddim pwrpas i Gristnogion edrych ymlaen at ddim byd yn ei bywydau. Dwi'n mynd i hynny ar unrhyw gyfri. Mae'r Beibl yn annog ni'n dydy i fod yn ddoeth. Da ni newydd gannu am fod yn defnyddio'n amser yn ddarabodus. Felly bod ni yn bod yn cymryd amser i gynllunio ac i ymdrechu i wella pethau yn bywydau ni ac i wella pethau ym mywydau pobl eraill. Mae bod yn fwriadol yn rhywbeth sydd yn cael ei annog yn y Beibl. Ond, fel gymaint o bethau, mae'n gobeithio'n dynol ni yn dda, ond maen nhw'n gallu creu trafferthion os ydyn nhw'n mynd yn bob peth, yn dydy. Fyddai'n meddwl yn debyg iawn am bethau, fyddai'n fwynhau dolyg, boed o'n fudge neu'n mince pies. Maen nhw'n dda yn ei lle, ond os ydyn nhw'n cymryd drosodd, a'r cwbl da chi'n fita am 2 wsos ydy fudge neu mince pies, mae'n mynd i ddinistrio'ch bywyd chi. Os ydych chi'n deud dwi eisiau mynd yn ffit, gwych. Os ydy hwnna mewn blwyddyn newydd yn cymryd drosodd pob peth, mae'n mynd i greu problemau yn eich bywyd chi, mae'n mynd i greu problemau yn eich ymwneud chi a phobl eraill. Achos maen nhw'n dweud, wel, gan ei ffrind unwaith. Dwi'n yn gwybod pwy ydi o, neu hi rwan, achos maen nhw'n gym trwy amser. Os gyda nhw'n amser i ni. Ond pan ydyn ni yn ystyried y gobeithion yna sydd yn bywyd ni, ac yna yn ystyried sut mae'r Beibl yn sôn am obaith yn Iesu Grist, mae o'n wahanol yn dydi. Achos yn naturiol, fel o'n i'n sôn wrth y plant, mae'n gobeithion ni yn aml yn mynd i fod dros dro. Yn aml yn mynd i fod yn gyfnewidiol achos mae'n ymwneud â'n bywyd ni. A mae be da ni'n gobeithio amdano fo pan da ni'n 9 neu 8 oed, a be da ni'n gobeithio amdano fo yn 49 neu 48 oed, yn hollol wahanol, achos da ni'n bobl wahanol.
Ond mae'r Beibl yn sôn am y gobaith yn Iesu Grist, da ni'n mynd i ganolbwyntio fo, y gobaith bywiol fel rhywbeth tra gwahanol, fel rhywbeth arhosol, fel rhywbeth sydd i fod yn sylfaen i'n bywyd a'n ffydd ni fel Cristnogion trwy yr holl amser a gawn ni, a'r holl brofiadau y gnawn ni i wynebu. Felly, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar ran gyntaf y darlleniad, ac yn benodol yn darlleniad o benod gyntaf Pedr, llythyr gyntaf Pedr, adnodau 3 a 4, nhw fyny ar sgrin, diolch Gwydion. Y cyfieithiad Beibl diwygiedig, o'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein gennym ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. I etifeddiaeth na allir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa, a Beibl.net ar y gwylod, mae Duw wedi bod mor drigarog ato ni. Mae'n ddechrau cwbl newydd, da ni wedi cael ein geni unwaith eto, ac am ei fod wedi codi Iesu Grist yn ôl yn fyw, da ni'n edrych ymlaen yn hyderus i'r dyfodol. Mae gan Dduw etifeddiaeth i'w rhannu gyda'i blant, un fydd byth yn darfod, nac yn difetha, nac yn diflannu. Pan ydych chi'n meddwl am obeithio neu gobaith, sut fysach chi'n ei ddiffinio fo? Mae ddeuwch i fi, dwi'n eitha sicr bod fi wedi defnyddio hwn o'r blaen. Ond dwi wedi ffeindio crynodeb bychan gan Thomas Charles yn ei eiriadur yn help garw. Dyma be mae Thomas Charles yn ei ddeud. Disgwyliad am bethau drwg, ofn yw. Os da chi'n edrych ymlaen am rhywbeth drwg, da chi'n ofni fo. Disgwyliad am bethau da, gobaith yw. Dwi wastad yn ffeindio hwnna'n ddefnyddiol. Be ydy gobaith? Wel, edrych ymlaen at rhywbeth da. Yn y Beibl, gobaith Cristnogol ydy edrych ymlaen at y fendith sydd gan Dduw i ni. Ond o'ch ni feddwl am y disgrifiad yma, gobaith bywiol sydd gan Dduw i'r Cristion. A da ni yn mynd i dreulio bach amser yn ystyried be mae hynny'n olygu ni, ac yn benodol sut gall o fod yn gymorth ac yn fendith i chi a fi rwan ar gychwyn blwyddyn newydd. Os ydyn ni mewn lle da ac yn edrych ymlaen i be bynnag amcanion da ni wedi rhoi i ni'n hunain, neu hyd yn oed os da ni ddim yn edrych ymlaen. Hyd yn oed os ydyn ni yn teimlo ar hyn o bryd bod ni'n llawn amheuon ac ofna ac ansicrwydd. Dwi isio i'r hyn da ni yn ei drafod bore yma fod yn gysur ac yn anogaeth i ni. Bod y gobaith bywiol yma i fod yn rhywbeth real, i fod yn rhywbeth grymus yn bywydau ni fel disgyblion Iesu Grist. Felly, dewch i ni gychwyn hefo, mae o'n obaith bywiol sydd ddim yn dibynnu ar amgylchiadau, ond yn hytrach yn dibynnu ar be mae Iesu Grist wedi wneud. O'i fawr drigaredd fe barodd ef ein gennym ni o'r newydd i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist. Dydy gobaith y Cristion ddim yn dibynnu ar sut mae pethau ar hyn o bryd. Ac mae hwnna'n bwynt allweddol i wneud yn enwedig pan ydyn ni'n darllen llythyr cyntaf Pedr, achos mae o'n sgwennu y llythyr yma i Gristnogion sydd yn teimlo bod nhw o dan ormes. Maen nhw'n teimlo bod nhw'n ffitio mewn efo pobl eu cwmpas nhw. Maen nhw yn digaloni achos bod nhw yn profi gorthrymder a'r pwysau sydd yn dod ar Gristnogion pan yn amlwg maen nhw'n meddwl mae pobl eraill yn wahanol i ni. Mae pobl eraill ella yn gwneud yn fach o pwy ydyn ni. Felly mae Pedr yn deud hyn i bobl sydd yn edrych o'i cwmpas ac yn deud, be sgynnon ni? Da ni'n cael parch gan bobl. Da ni ddim yn cael y swyddi gorau. Deud y gwir, da ni'n colli allan ar bethau da yn y byd achos bod ni yn credu yn Iesu Grist. Ac i'r bobl yna, mae Pedr yn dweud, ond na, mae gennych chi rhywbeth rhagorach. Mae gennych chi obaith bywiol yn Iesu Grist. A mae hynny'n wir i chi a fi'n dydy. Be bynnag ydy'n amgylchiadau ni, mae'r gobaith yn Iesu Grist yn aros.
Mae o'n aros, mae o'n gadarn, ac mae o'n i fod yn danwydd i nerthu ni i ddilyn Crist trwy brofiadau anodd y gynawn ni brofi. Boed hynny'n brofiadau sydd yn effeithio ni yn uniongyrchol, neu'n brofiadau sydd yn dod i'n rhannu achos teulu, ffrindiau, amgylchiadau yn y gymuned o'n cwmpas ni. A mae hynny'n i nid o'n wahanol i obeithio'n... O'n i stryglau feddwl sut i ddisgrifio'n gobeithio ni. Gobeithio'n dynol, gobeithio'n daearol, da chi'n gwybod beth feddwl? Achos mae'r gobeithio'n heini yn naturiol yn mynd i fynd fyny a lawr. Tasach chi'n gwneud graff o gefnogwyr tîm rygbi Cymru mewn unrhyw flwyddyn, mi fysa na fyny a lawr yn bysa. Mae pencampwriaeth y 6 gwlad yn mynd i ddod diwedd y mis yma. Felly, tasach chi'n siarad efo cefnogwyr rygbi Cymru rwan, mi fysa nhw'n dweud, dyma be dwi'n gobeithio fydd yn digwydd i dîm rygbi Cymru. A wedyn, y gêm gyntaf, mae'r gobaith yna yn mynd i newid yn dydi. Mae'n mynd i newid, siŵr o fod, o funud i funud yn y gêm yn ymatab i beth sy'n digwydd. Os di Cymru'n cael cweir yn y gêm gyntaf, fysa ddim yn syndod, mae'r lefel gobaith yn mynd i fynd yn is, dydi? Wel, da ni ddim yn mynd i gael tymor da rwan. Ffrainc, dwi'n meddwl mae Cymru chwarae yn y gêm gyntaf? Tawedd. Os ydy Cymru yn curo'r gêm gyntaf, darllenwch wefannau, darllenwch bapurau newydd, da ni'n mynd i ennill y Grand Slam, mae'r gobaith yn mynd i fynd sky high. A ddech chi'n meddwl, o beth sydd wedi newid? Wel, mae'r amgylchiadau wedi newid. Mae yna rhyw ffaith yn ystod y gêm yn mynd i newid yr canfyddiad yna, y gobaith yna. Yr un fath, dim jyst efo chwaraeon, meddyliwch am fyd addysg. Os oes gennych chi, sori am sôn am hynny, ydych chi dal ar eich gwyliau, boed o'n arholiad neu rhyw fath o asesiad, cyfweliad, mae yna fyny a lawr yn mynd i fod. Ella mae yna bwynt yn dod lle ydych chi'n ofnadwy o hyderus, ac ella fel fi, mewn arholiad maths, ydych chi'n cael y cwestiwn cyntaf, ydych chi'n meddwl, ac o fewn, faint, 30 eiliad, mae'ch hyder a'ch gobaith chi'n mynd, Ydych chi'n troi tudalen, ydych chi'n chi'n meddwl, na. A mae'n hawdd i ni feddwl bod yn gobaith Cristnogol ni felly, ond dydy o ddim. Achos diom yn dibynnu ar yr amgylchiadau, y pwynt nesaf, diom yn dibynnu arna chi a fi. Mae o'n dibynnu ar Iesu Grist. Ar Iesu, y Meseia, a be mae o wedi gyflawni mewn hanes. O'i fawr drigaredd fe barodd Efin geni ni o'r newydd i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist. Yn sylwi'r pwyslais? Achos bod Iesu wedi concro marwolaeth, achos bod addewidion Duw dal yn berthnasol, achos bod Iesu wedi cyflawni waith, yn sgil hynny, os ydym ni'n credu'n Iesu Grist, yna mae'r gobaith yn fywiol, achos bod Iesu Grist yn fyw. Mae o'n ffaith, mae o'n ddatganiad cwbl gadarn sydd i fod yn gysur i chi a fi. Hyd yn oed os da ni ddim yn ei deimlo fo. Hyd yn oed os ydym ni yn simsanu pan ydym ni'n meddwl, ydw i'n teimlo'n obeithiol? Mae Pedr yn sôn am y gobaith yma, nid fel rhywbeth sydd yn mynd fyny a lawr i ni, ond sydd jyst yna ac yn fyw trwy'r amser. Pam? Achos bod o yn gysylltiedig ar Iesu sydd yn fyw ac yn bodoli trwy'r amser ac yn gweithio lles i bobl. Dyna pwy ydy'r arglwydd Iesu i ni sy'n credu, ynddo? Nid cymeriad hanes ydy o. Mae o wedi dod i'n plith ni yn amseryddol mewn hanes, ond mae o bellach yn fyw ac yn teyrnasu ac yn gweinidogaethu i'w bobl trwy ysbryd glân. Mae o'n teyrnasu rwan. A da ni'n disgwyl i weld i ail ddyfodiad o. Ac felly, mae'n gobaith ni fel Cristnogion yr un mor fyw ac mae Iesu. Petai'n gobaith ni yn farw, mi fysa fo dim ond oherwydd bod Iesu'n farw. A bod o methu gwneud dim byd bellach. Nid dyna sydd yn wir nac i. A dwi eisiau pwysleisio bod hynny'n wir, hyd yn oed os nad ydym ni'n teimlo y gobaith hwnnw mewn amgylchiadau fel sy'n mynd i ddod i'n rhan ni yn aml.
Drost y Nadolig, mi oedd fy chwaer yng Nghyfraith a'i theulu wedi bod yn gweld perthnasa yn America. Ac mi gawson ni hanes gynnyn nhw ddoe ynglyn â'r flights a sut brofiad oedd mynd am oriau dros yr Iwerydd. Achos dwi rioed di bod. Ond dwi'n gwybod chydig bach o ddarllen newyddion ynglyn â awyrenna. A dwi'n gwybod ers 9/11 bod nhw'n ofalus iawn pwy sy'n cael mynd i'r cockpit. Felly os da chi yn mynd ar eich awyren i America am oriau, da chi ddim yn cael mynd i'r cockpit i jecio bod y peilot yna. Da chi'n gorfod trystio bod o'na. Chi'n mynd i weld o, lle bod chi'n clywed llais, ond da chi'n mynd i weld o, da chi'n ymddiried bod o'na a bod o'n mynd i wneud i waith. Ac felly mae i'r Cristion, mi fydd na gyfnodau lle da ni'n ansicr o bresenoldeb yr arglwydd hefo ni, ond mae'r Beibl yn deud dydy hynny ddim yn golygu bod o ddim yn gwneud i waith. Dydy'r ffaith bod ni'n methu teimlo'r gobaith ddim yn golygu bod y gobaith yna yn llai real mewn unrhyw ffordd. Ac mae angen i ni atgoffa'n hunain o hynny, yn enwedig pa mae amheuon yn gwneud i ni feddwl, be di pwynt i mi obeithio di mwy? Be di pwynt i mi gario mlaen i weddio? Mae Iesu'n fyw. A mae gair Duw yn cymell ni i droi ato fo, hyd yn oed hefo gweddia da ni'n teimlo sydd yn wael. Hyd yn oed pan ydyn ni'n methu darganfod y geiriau cywir i ddeud sut da ni'n teimlo, da ni'n gwybod bod Iesu'n eiriol drosto ni a bod yr ysbryd yn cynorthwyo ni yn yr union wendid yna. A nid dim ond Pedr sydd yn cysylltu'n gobaith sicr ni hefo Iesu Grist. Mae ei weld trwy'r Testament Newydd yn dydy. Meddylwch am y rhan yma. Dwi'n meddwl bod yr adnodau fyny gynnau ar y sgrin. Y Rhufeiniaid pennod 5. Dwi'n meddwl, Beibl.net ydy'r cyfieithiad yma. Felly, gan ein bod ni, sôn am Gristnogion yn Rhufain, gan ein bod ni wedi'n derbyn i berthynas iawn gyda Duw trwy gredu, mae gynnon ni heddwch gyda Duw o achos be wnaeth ein harglwydd ni, Iesu Meseia. Wrth gredu, da ni eisoes wedi dod i brofi heilioni Duw, neu gras Duw mewn cyfieithiad arall, a gallwn edrych ymlaen yn llawen i gael rhannu ei ysblander. A da ni'n gallu bod yn llawen hyd yn oed pan da ni'n dioddef, am ei bod ni'n gwybod bod dioddefaint yn rhoi'r nerth i ni ddal ati. Mae'r gallu ddal ati yn cryfhau'n cymeriad ni, a dyna sy'n rhoi i ni'r gobaith hyderus sydd gynnon ni. Da ni'n gwybod y byddwn ni ddim yn cael ein siomi yn y gobaith yna, am fod Duw eisoes wedi tywallu gariad yn ein calonnau trwy roi'r ysbryd glân i ni. Felly, mae'n gobaith bywiol ni ddim yn dibynnu ar yr amgylchiadau da ni'n wynebu, ond yn dibynnu ar yn gwaredwr byw ni, Iesu Grist. Yr ail bwynt ydy, dydy'r gobaith bywiol ddim yn dibynnu ar yn cymeriad ni, ond mae o'n dibynnu ar waith Duw ynom ni, yn geni ni o'r newydd. Mae yna duedd i ni feddwl bod gobaith yn rhywbeth sy'n cael ei amlygu mewn pobl hefo temperament arbennig. Achos o ran cymeriad, da ni'n mynd i fod yn wahanol yn dydyn. Mae yna rei ohono ni'n naturiol sydd yn fwy positif a cadarnhaol ac yn edrych ymlaen at bethau. Mae yna bobl eraill yn naturiol sy'n mynd i weld mwy o broblemau ac yn mynd i feddwl am yr union un sefyllfa, ella ddim. Ond i'r gobaith Cristnogol ddim yn dod i naill neu'r llall gymeriad. Mae o'n dod i'r Cristion oherwydd bod ni'n perthyn i Iesu Grist, oherwydd bod Duw wedi rhoi bywyd newydd i ni trwy ysbryd glân. Un rhaglen oedd yn boblogaidd iawn, dwi'n gwybod os di dal i fynd. I gael llun nesaf i fyny? So rhywun o'ch chi'n gwybod os di'r rhaglen yma dal i fynd? Na. So rhywun o'ch chi wedi gweld y rhaglen yma? Na. Move on, Rodri. Okay. Wel, rhaglen comedi oedd hon, dim yn ofnadwy o hen, 3-4 blynedd dwytha. Rhaglen comedi am Ted Lasso, sydd yn Americanwr, yn hyfforddwr American football, ac oedd yr rhaglen i gyd ynglyn â fo'n dod i Loegr ac yn hyfforddi tîm pêl-droed yn Lloegr.
a'r jocs sydd yn dod o Americanwr ddim yn dallt y gêm a ddim yn dallt y diwylliant ac yn y blaen. Ond un o'r pethau, dwi'n wedi gweld y rhaglen i gyd, dwi'n wedi gweld clips ohono fo, ond un o'r pethau sydd yn saili lot o hiwmor ydy'r gwahaniaeth rhwng sut oedd yr Americanwr yn yr achos yma, Ted, yn positif am bob peth, a sut oedd diwylliant pêl-droed Lloegr yn negyddol am bob peth. Ac felly mae y coach yma mewn un digwyddiad yn gwneud speech mawr. Ac mae o'n cychwyn y speech yn dweud, dwi wedi clywed dywediad gynnwch chi fel hyn. It's the hope that kills you. Mae'n dweud, da chi, bobl pêl-droed, yn meddwl felly trwy'r amser, a dwi wedi clywed cefnogwyr pêl-droed yn dweud yna. Cefnogwyr pêl-droed a rygbi yn dweud, y gobaith ydi o dde. Da chi'n meddwl bod ni'n mynd i ennill. A wedyn, da ni'n cael cweir? Ac o Ted Lasso yn dweud, dim felly dylsach chi fod yn meddwl. Gobaith sydd yn mynd i'ch helpu chi. A pan ydym ni yn ystyried gwahanol gymeriadau, os ydych chi yn Gristion a ydych chi'n naturiol ella'n fwy pryderus ac yn fwy tueddol i edrach ar ochr dywyll pethau, mae'r Beibl yn dweud, di hynny'n gwneud gwahaniaeth, edrychwch ar Iesu Grist, mae o'n fuddigol. Ac os ydych chi'n Gristion, hyd yn oed os ydych chi'n Gristion sydd yn stryglo hefo amheuon, be mae'r Beibl yn dweud, mae gennych chi fywyd newydd. Da chi'n perthyn i deyrnas Crist. Felly, ella bod chi'n teimlo fel bod chi'n colli, fel bod chi'n methu, ella bod chi'n rhwystredig ofnadwy fo chi'ch hun, a mae'n dod i ni gyd, ond be mae'r Beibl yn dweud, ia, i pwy da chi'n perthyn. A'i buddigoliaeth fydd yn dod i chi yn dragwyddol, os da chi yn Iesu Grist, ia. Nid buddigoliaeth ni, ond i fuddigoliaeth o sydd yn cyfri i ni. I fywyd o drost farwolaeth sydd yn dod yn fywyd tragwyddol i chi a fi. Ac felly, mewn ffordd sylfaenol iawn, mae'r Cristion hyd yn oed yn gallu wynebu marwolaeth gorfforol ac yn deud, o mae gennau fywyd, mae gennau obaith, mi allai brofi llawenydd yn fama, lle ella bod y Cristion mewn hosbis, a mae y claf drws nesaf heb ffydd yn deud, pam? Pam wyt ti'n llawen? Pam wyt ti'n obeithiol? A mae'r Cristion yn gallu deud, achos mae Iesu wedi cario'r dydd. Dim marwolaeth ydy'r diwedd i mi. Dim y diafol sydd wedi ennill y frwydr fawr na, ond Crist. Mi nath o hynny trwy farw am yn pechoda ni a talu'n pris sy'n rhyddhau ni o gaethiwed i bechod ar un drwg, ond mae'r fuddigoliaeth honno a'r waith yn bywydau ni wrth i'n ffydd ni atgoffa ni o pwy ydyn ni a be fydd yn wynebu ni yn y dyfodol. O'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol. Pan mae Duw yn gwneud y gwaith rhyfeddol yna yn ein bywydau ni i'n deffro ni i gariad Duw yn Iesu Grist, i ddangos i ni ysblander pwy ydy Duw a'i ofal ata ni, a dangos i ni yn pechod ni, mae o'n gwneud hynny, nid mwyn yn gadael ni ar ben yn hun wedyn a deud sortiwch allan eich hun. Mae o'n yn geni ni o'r newydd i'r gobaith bywiol yma. I'r gobaith yna fod yn danwydd ac yn ffynhonnell yn gallu ni i gario ymlaen. Pan mae pob peth dynol o'n cwmpas, ni'n dweud beth i pwynt i chdi obeithio. I Gristnogion yng nghyfnod Pedr, yr oedd y gymdeithas o'i cwmpas nhw'n edrach ar ei penna nhw, chwerthin ar ei penna nhw, mae Pedr yn dweud, ond da chi'n gwybod pwy da chi, ydych? Da chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddod i chi, mae yna etifeddiaeth ryfeddol yn dod i chi, ac yr un fath i chi a finna os da ni wedi credu'n Iesu Grist. Meddyliwch y terma sy'n cael ei ddefnyddio yn y Beibl, geni o'r newydd, cael calon newydd o gig, yr ysbryd ynom ni. Dim ni sydd wedi creu hynny yna ni'n hunan. Nid ni trwy'n llwyddiant sydd wedi derbyn hynny. Na Duw sydd wedi gweithredu o'i drigaredd mwyn gwneud hynny yn ein bywydau ni. Mae'n wyrth. Ond os ydy wedi gwneud y wyrth yna, os ydy Iesu Grist dal yn fyw, pam ydyn ni felly'n meddwl, o dwi chydig bach yn pessimistig? Na. Neith Duw ddim yng nghynnal i di mwy. Ma salwch yn mynd i gael y gorau na mi.
Mae'n mynd yn gwbl groes i holl bwyslais a chyfeiriad y Testament Newydd yn dydy. Paul mewn llythyr cyfarwydd yn deud fel hyn wrth Gristnogion. Ac rwyf yn sicr o hyn y bydd i'r hwn a ddechreuodd waith da ynoch ei gwblhau erbyn dydd Crist Iesu. Ydych chi'n caru Iesu Grist? Ydych chi'n trystio yno fo? Nid eich doeth uneb chi sy'n gwneud hynny. Gwaith goruwch naturiol yr ysbryd glân sydd yn rhoi ffydd i chi ac yn eich uno chi a Iesu Grist. Ydych chi'n teimlo'n ddiarth? Mae'n gallu digwydd i ni. Ydych chi'n teimlo'n bell? Mae o'n dod mewn byd pechadurus, mewn byd syrthiedig ac pan da ni mewn cnawd pechadurus. Ond os da ni wedi cael yn geni o'r newydd, does na ddim dad enni yn gallu digwydd wedyn, nag oes? Mae Duw wedi gwneud y gwaith. Ac mae o'n cadarnhau hynny trwy ysbryd glân wrth yn atgoffa ni o pwy di Iesu Grist, yn atgoffa ni o pwy yda ni yng Nghrist. Da ni'n greadigaeth newydd. A da ni'n edrych ymlaen at bod y gwaith mae Duw wedi wneud yna ni yn cael ei gyfuno hefo y greadigaeth newydd pan fydd pob peth yn dangos bod ti wedi darostwng i Iesu Grist. Mae'r Beibl yn defnyddio'r syniad o greadigaeth newydd mewn dwy ffordd ydy. Creadigaeth newydd gwaith Duw yno ni, ac yna greadigaeth newydd pan fydd Iesu'n greu pob peth yn iawn. A mae Rhufeiniaid 8 yn deud bod y ddeiar yn ochneidio am y dydd yna, pan fydd plant Duw yn cael ei datguddio. Os da ni wedi cael yn genio'r newydd, os da ni wedi profi gwaith yr ysbryd glân, da ni wedi cael y tamad i aros pryd yn barod ynddo. Da ni wedi profi cariad Duw, maddeuant Duw. A be mae Pedr yn ei ddeud, mae gennych chi obaith bywiol, cofiwch, mae'n mynd i ddod yn ei gyflawnder i chi rhyw ddydd. Peidiwch ag ildio i gelwydd yr un drwg. Peidiwch ag gwrando gormod ar eich amheuon. Trystiwch yng ngair Duw, trystiwch yn Iesu Grist a'r ffaith os ydy cychwyn gwaith yna chi y bydd o yn ei ddwyno i'w gyflawniad. A be di canlyniad, cael bywyd newydd, a gwaredwr byw, cael yn atgoffa o'r gobaith bywiol yn Iesu Grist? Wel, mae adnod 4, fel tasa fo'n rhoi haen ychwanegol o sicrwydd yn un dydy. Mae gennym ni obaith bywiol, pam? Achos mae gennym ni etifeddiaeth gwbl sicr. I etifeddiaeth na allir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Saif hon yng nghadw yn y nefoedd i chwi sydd trwy ffydd dan warchod gallu Duw hyd nes y daw i achawdwriaeth. Mae etifeddiaeth yn dod yn sgil pwy da ni'n perthyn iddyn nhw. Da chi'n gallu etifeddu trwy eich llwyddiant chi'ch hun, ydych? Mae etifeddiaeth yn dod achos perthynas. Mae'n etifeddiaeth ni sydd yn ddiogel yn y nefoedd yn dod achos bod ni'n perthyn i Iesu Grist. A mae'r cyfoeth yna'n dod oherwydd bod Iesu wedi talu yn ddrud drosom ni, mwyn i ni gael heddwch, gobaith, nerth a doethineb trwy'r ysbryd glân, mwyn i ni gallu cael hunaniaeth yn Iesu Grist sydd yn cadw ni yn sefydlog lle mae'r byd yn taflu gwawd a dirmig at pwy ydyn ni. Chi di'r bobl na sydd yn credu ac yn gweddio ac yn meddwl bod pethau yn mynd i fod yn well, a da ni'n dweud, wel ia, pam sbiwch ar Iesu Grist? Dyna di'n rheswm ni drost allu deud da ni'n gallu wynebu y pethau erchyll yma. Meddyliwch am y gobaith bywiol. Meddyliwch am yr etifeddiaeth sydd i ddod i chi os da chi wedi credu yn Iesu Grist oherwydd bod Iesu wedi talu'r pris. A be di'r cymhwysiad i hyn i gyd? Mae i gael yn y rhan yma dydy o lythyr Pedr, moli Duw. Pwyso ar be mae Crist wedi wneud drosto ni. Sylweddoli bod amgylchiadau anodd, ia, yn her, ond mae o'n profi dilysrwydd yn ffydd ni. Bod ni'n gweld Iesu Grist, da ni eisiau i garu fo'n fwy, a da ni eisiau i ganmol o, a mae'r ysbryd glân i nerthu ni i wneud hynny. A hyd yn oed os oes gynnon ni bobl yn bywydau ni sydd ddim yn credu a da ni'n meddwl o lle mae'r gobaith iddyn nhw. Mae'r gobaith iddyn nhw yn yr Efengyl, yn dydi? Achos mae'r trysor, mae'r gobaith bywiol, mae'r etifeddiaeth yma i gyd yn dod i Iesu Grist, a mae'r Efengyl yn deud, mae Iesu Grist yn cynnig i hyn i chi rwan.
Trowch ato fo. I drws drigaredd heb ei gau. Tra mae'r bobl yna dal hefo chi, mi allwch chi weddio amdanyn nhw, mi allwch chi cymell nhw i droi at Grist a profi a derbyn y gobaith bywiol yma drostyn ti hynny. Cyn i ni ddod at fwrdd y Cymun, dwi eisiau defnyddio crynodeb o un o'r esbonwyr ddarllenis i. Yn Saesneg mae o. Mae'n deud fel hyn. Our hope is anchored in the past. Jesus rose. Our hope remains in the present. Jesus lives. Our hope is completed in the future. Jesus is coming. A dyna di'r gwir i chi a fi. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y Cymun, da ni'n gofyn am help Duw i sylweddoli'r pris mae o di dalu mwyn yn diogelu ni. A gofyn i hynny fod yn gysur, yn anogaeth, ac yn gymorth i chi a fi, i fyw i glod o, yn pwyso ar y gobaith bywiol hwnnw. Weddion ni, ac mi ddown ni ganu emyn cyn dod at fwrdd y Cymun. Ein tad yn y nefoedd. Da ni yn gofyn y byddi di yn helpu ni rwan i sylweddoli yng nghanol treialon bywyd, yng nghanol temptasiynau a gofna, yng nghanol yn tueddiad ni i fynd yn falch pan ydyn ni'n llwyddo, i anobeithio pan ydyn ni'n methu. Da ni'n gofyn i'r gobaith bywiol yn a thrwy Iesu Grist dyfu'n fwy ac yn fwy o reality i ni. Boed i hynny fod yn sylfaen un myfyrdoda ni. Arglwydd, neu di trwy dysbryd gyfarfod â ni yn yn hangen. Ti sy'n gwybod be ydy'n gwendid, be ydy'n pechod, be ydy'n yn anghenion penna ni. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y Cymun, da ni'n gofyn y byddi di trwy ddoethineb yn ymwneud â ni rwan. Helpa ni foli ac ymateb mewn ffydd ac edifeirwch. Yn gofyn hyn trwy heiddiant Crist. Amen. Dewch i ni ganu. Yn Iesu Grist mae'n ngobaith llwyr. En unig bledia fi. Gwawd y byd fy rhyddi Duw, yr iawn ar galfari. Ac wrth ymgyrraedd at y nod, fy ngobaith yw fy nghraig, syrthio i bydew pechod di, ei waed sy'n clirio'n bai. Mae ngobaith yn rhoi hwb i mi wrth redeg tu ar wledd, tri nagrau yn llawenydd pyr y dydd y gwelai wedd. Fy ngobaith yw bod gydam Duw, cael gweld ei wyneb ci, ei addoli'n llawen gyda'r dorf, ger bron ei orsedd fri.
Wrth i'r apostol Paul gyfeirio at broblemau oedden nhw'n cael yn yr eglwys yng Nghorinth, mae o'n disgrifio i ni bwysigrwydd cymyn swper yr arglwydd yn Pennod 11. Yn deud fel hyn, oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi diolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Wrth i ni fod yn myfyrio ar y gobaith, a'r gymhariaeth rhwng yn gobaith dynol daearol ni a'r gobaith bywiol yn Iesu Grist. Mae o yn arwydd rhyfeddol o heilioni a doethineb Duw tuag ata ni bod yr arglwydd Iesu wedi gadael hyn fel sacrament, fel arwyddion cyson i ni ddod yn ôl atyn nhw. Dro ar ôl tro, mewn cyfnodau da, mewn cyfnodau anodd. Dyma lle da ni'n cofio am Iesu Grist. Dyma lle da ni'n dod i ddiolch am aberth Iesu Grist, yn marw am yn pechoda ni, i'n cymodi ni a Duw, a'r atgyfodiad sydd yn golygu bod o'n parhau fod ar waith y mywyd y Cristion heddiw. Waith be ydy'r amgylchiadau da ni'n wynebu. A dyna pam wrth ddod, da ni'n rhyfeddu at y pris mae'r arglwydd Iesu wedi dalu. Iesu, yr un di bechod, yr un sanctaidd a ffyr, wedi cymryd yn natur ni, cymryd yn pechod ni arno fo'i hun, a caniatáu i'w gnawd gael ei ddarnio a'i waed lifo drosom ni. I ddisgleirio, i gariad o a chariad Duw y Tad tuag ata ni yn gwrthryfel. A ni'n amddifad, a ni'n bell oddi wrtho fo. Felly, mae yna wahoddiad gan yr arglwydd ei hun i bawb sydd yn caru yr arglwydd Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr ddod i gymryd y bara a'r gwyn. A gwneud hynny'n ostyngedig, yn barod i gyffesu, yn pechod a'n methiant, yn gofyn i'r ysbryd glân adfywio yn ffydd a'n gobaith ni, a sylwi be mae Duw wedi wneud unwaith am byth drosta ni trwy fab. Felly, os da chi ddim yn credu, fyswn ni'n gofyn i chi beidio gymryd y bara a'r gwyn, i chi ieuenctid, fel dwi wedi deud, mynwch sgwrs efo mam a dad ynglyn â ydych chi'n credu, ydych chi yn gyffyrddus, neu ydy eich rhieni chi'n gyffyrddus i chi gymryd y bara a'r gwyn, ond mae'r gair yn annog ni i ddod yn ddifrifol ac yn ystyried be da ni'n neud, nid i wneud hyn yn ddifeddwl. Gwyn di alcohol, bara, di gluten wrth gwrs. Mi na i weddio, cyn i ni rannu yr elfenna, ac wrth i'r elfenna gael i rhannu, mi fyddwn ni'n canu yng Nghrist ei hun mae ngobaith i. Dwch i ni weddio i ddechrau. O arglwydd ein Duw, da ni yn gofyn y byddi di'n delio a'n calonna ni rwan. Arglwydd lle da ni yn falch ac yn hunan gyfiawn, dangos i ni bod ni angen gras. Lle da ni wedi'n llorio, yn llawn amheuon a digalondid, trwy dysbryd dangos i ni fuddugoliaeth Calfari. Dangos i ni bod y cariad a'r gobaith yn gariad a gobaith i ni rwan yng Nghrist. Arglwydd ti sy'n gwybod yn meddyliau'n calonna ni, yn dy drigaredd bydd ar waith. I'n hadeiladu ni, i'n argyhoeddi ni os oes rhaid, i'n tywys ni at yr arglwydd Iesu. Yr un sydd wedi marw am yn pechoda ni, yr un sydd wedi concro marwolaeth drosom ni, yr un sydd yn eiriol ar y ddeheulaw y tad rwan. Yr un sydd wedi diogelu'r etifeddiaeth i ni i rannu hefo fo, i rannu hefo dy bobl di
am byth. Adnewydda ni wrth yn gwneud ni'n ostyngedig, wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn, a derbyn yn mawl a'n diolch ni. Yn enw Crist. Amen. Dafydd, Eirin, sa chi'n dod ymlaen, ni'n helpu fi i rannu yr elfenna. Ac wrth i hynny ddigwydd, mi ganwn ni yr emyn nesaf. Yng Nghrist ei hun, mae ngobaith i, ef yw fy hael fy nerth fy nghân. Diolch. Cymerodd Iesu fara. Ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf.
Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Amen. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod, a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Gwyddoch nad a phethau llygradwy, arian neu aur, y prynwyd i chwi ryddid oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. Ond a gwaed gwerthfawr un, oedd fel oen di-fai a di-nam, sef Crist. Arglwydd, da ni isio dy drysori di, a diolch i ti gymaint am yr hyn ddigwyddodd ar groes Calfaria, sydd yn iachawdwriaeth i ni sy'n credu, trwy ras. Da ni yn dy glodfori di ac yn gofyn, Arglwydd, am fwy o dy gymorth di i roi yn hunin yn llwyr i ti. Da ni'n gofyn ar i ti adfywio ac atgyfnerthu ein golwg ni o'r gobaith sydd yn eiddo i ni, y gobaith bywiol sicr hwnnw sydd yn eiddo i ni yng Nghrist. Da ni'n gofyn, Arglwydd, y byddi di trwy dysbryd yn yn arwain a nerthu ni i allu rhannu'r gobaith hwnnw hefo pobl o'n cwmpas ni. I fod yn dair, yn pledio arna ti, i fod ar waith yn bywyda ni ac yn mywyda bobl hynny yr ydyn ni'n gyson yn ei codi ger dy fron di. Cliw yn cri ni. Maddau ni bob pechod a bai. Ac ennyn yna ni ddiolchgarwch, moliant, llawenydd dofn yng Nghrist ein harglwydd, ein gobaith ni. Mwyn i enw. Amen. Be am i ni ganu y pennill ola, unwaith yn rhagor i ni orffan. A bydde di Dduw ffynhonnell gobaith, eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd, wrth i chwi arfer eich ffydd, nes eich bod trwy nerth yr ysbryd glân yn gorlifo a gobaith. Amen.